Kidama! Kidamage! Kidamage! Oui. Nana wewe ndo badatoulira. Oui, j'écoutais bien Marja. Po wali ku juice. Kale. Lakini Marja, mimi nimejua lugha zote. Lakini lugha ya Kizimbabwe, lugha ya Kiswahili nimetoka TZ, lakini TZ ni Nshya. Lakini wewe sasa sijui kama unasema sijui kama unasema nini Marja. Afatiye gambo byinshi. Wewe unajua lugha zingapi? Najua lugha zingapi Marja? Lakini Marja uryoherwe. See you soon. Chore. Ibi ni ndabikubwiye. Ko batareka ijyaga hasi n'ikirahure. I'm sorry Marja. Rega ahantu nawe urahazi. Kenda imbere. Halo? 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 Halo?
Yes, baby. Hi, How are you? I'm fine. Umeze ute? Is it Wow. Andi makuru se? John, down to you, I'm going to Urabeshya. Tubonane? uyu munsi Ubu ngubu se? Aya, ubu nonaha turacyari mu ruganda, turacyafite akazi kenshi ariko niza kubona umwanya ndaza. Ntabwo wumva ko hari ibintu birimo kumenagurika hano iruhande rwanjye ahubwo si tugusakuriza. Oya, ninza guhuguka maze koga nageze no mu rugo rwose ndahita nkuhamagara. Icyumutwe. Uyu munsi turarimo kageni. Hanyuma ndagutegereje. Kabisa. Asante. Sawa. Halo. Giome amakuru. None se gahunda dufitanye imeze bite? Ngo iki? Umva, ibyo ntubimbwira. Cyo nkenera amafaranga njye 100. Wavuye hano tubyumvikanye ko ugiye kuyama. Ibindi bibazo mbwira nibiye wagize. Kagira inkuru. Ntabwo ibyo njye bindeba, cyo nkenera amafaranga njye byihuse ahubwo ngirira vuba bitari ibyo mbwira. Na bya bindi ndabivuga. Twabikoze ku neza tutitesha abantu. Bitari ibyo rero. Ahubwo reka nzi minota 15 mbe nyabonye niba ntayabonye ndakwigereraho kandi turabonana ndava bibaye bibi kandi twarabikoze ari byiza sawa
My wife. Napendeza? Naenda wapi? Asante kipenzi changu. Leo naenda shuleni. Shuleni? March? Kutafuta degree ya. Janina au niambie sasa. Sorry darling. Najua jokubia mkuu. Nitaenda na Eugene. Lecture? Aha. Mimi ndio Kufanya nini sasa? kusana degree ya. Wow. Oh my god. Usikare wenyine twari dusigara nitafite diplome nakadoga ifite. Ya kadogoyo. Ibi irakaze iyo guteka Yes. Ukuntu nishimye. Reka nze mukubwira. Uragerageza ugenda ufasha akantu, akantu nyine gatuma mu nda hakora neza. Ejo. Ubundi pe uragenda ryari? Ndagenda mu kanya. Nakada. Sangani. Ni sahihi. Ni sahihi. Okay. Aje. Yes baby. Ngo maze kwitegura, maze kwambara, maze no koga ibintu byose. Yes, nyuma y'isaha imwe ndagushaka. Isaha imwe itarenga. Wow. Thank you. Welcome. Sawa. Kado. Oui. Sanga mu nzu harankubwire. Nasumbira ngana nta kibazo rwose. Ndaje kabisa tukore. Sawa. Yes baby. Ngaho usigaye musomana n'imbere ya Kadogo se. Tatwa. Nakwitabye boss. Amusenzi. Nyuma tugutumirize iki uburyo kitari buze gutinda. Gatoki koroshye. None se boss. Yaba ko ntabwo ndi guteke ko numbisha cya kizuba kiribu. Ziba. Ngane nari imponetswe. Izuba ibiki. Nari imponetswe. What? Ugize? Ni bya bindi bya Kadogo nawe uzigirwa avuga ibintu bidafite na gahunda. Ibintu numvise nibyo ikizuba. Iki se cyose ntabwo kibazo. Ikizuba se hari icyo uzi. Hari icyo uzi. Icyo nicyo wari wishimiye. Nanjye nkagira ngo ugiye. Oya, ni bya bindi bya. Ngiye kuzana degree yanjye tumere nta kindi nishimiye bese. Kuzana ikizuba. Oya nta kindi pe. Zuba wari wanyumva byibuze nanavugana nacyo. Ubu si ikizuba kikuruta ni iki? Oya rwose jya umenya ubwenge nawe wumva ibyo uriya mwana avuga nawe ubiha agaciro cyangwa se bizadutandukanye kandi nta n'impamvu zo gutandukana nawe. Nawe jya uha agaciro amagambo uriya mwana avuga ubwo uriya mwana ushaka kumugira umusazi. Adasara sura urabona ari umuntu. None se umusazi we nasara akagwa ku ijambo. Usawungwa noneho ukurikiza ibye. Reka burya ngo impamvu ingano ubu se ururanaho ubu ngubu nakubwira ngo iki kugira ngo byumve. Reka nkubwire rero uko bimeze ubu nonaha ntaho yigiye ndamutegereje aze mubone. Okay, icyo kugenda byibaza noneho birekera nta kibazo. Wahike kubundi subira hariya. Jariya tugane. Akusubundi wabaye iki? Unawusaze nkuriya amasegonda. Ibintu byose kuki wumva ko wahora baba gupapira ukumva byemera. Ariko baby ubu ngubu koko
uyu mwanya koko uhise wibagirwa uburyo twabayeho njye nawe. Ubu amagambo ya Kadogo niyo yagutuma ubujegajega bingana gutya. Gusa ura rwose nanjye nsigaye ndeba ibintu nka bikanyumira. Kadogo se Kadogo ugushaka kuvuga ko Kadogo yibeshye ku byo yavuze. Umva sheri. None se uburyo avuga byose urabyemera? Kubera ngaho mbwira ikindi yavuze wemeye. ni ubwa mbere se? Ubwa mbere ibyo yavuze ntabwo wabonye ko yabipapiriye kandi ntibibe. Oya baby. Nukuri umva nkubwire. Buriya mu bintu byose uzajya ubanza ko uzajya utekereza. Uzajya ubanza unabinonosore. Urabyumva? Reka noneho uze kwirebera. Sibyo? Reka Kadogo yarize. Kadogo azi indimi nyinshi. Azi n'ubwenge bwinshi. Ibintu byose rero byinshi ajya avuga. Bifata nk'ukuri. Mwese ubwo niba ufata nk'ukuri, njyewe ufata nk'iki? Wizera we cyangwa wizera umugabo wawe? Imyaka tumaranye ntuyizi? Nyine urabyumva. Ntugomba kubyemera. Baby, tega amatwi mubwire. Imyaka tumaranye nicyo gihango dufitanye. Nutanyizera ubu uzanyizera ryari? Amahirwe yaransekeye nabonye uwo nkunda nkawe. Baby, I love you. Ndagukunda n'ukuri n'ubwo utajya ubyumva. Ariko se kuki utabyumva kandi n'imyaka umaze kuki utasubiye iwanyu? Okay, ibyo tubireke. Gusa jya muri mudu wari urimo kuko ndumva asa nkaho yakuvangiye. Wowe wumve ko niba ugiye kuzana degree tugomba kuza tukayifiringa tukayimenaho amazi n'ibyo. Ahubwo se turabitegura gute? Wowe ugende nta kibazo turasigara tubitegura humba. Nta kibazo. Sija bibi. Ndio nasikia kama nime kutoa mbali sasa. Sikia wewe. Ninasikia kama ulikuwa kama malaika. Nilikuwa kwako kwa mama yako. Kabisa wengine watu nilitia pale miguu, wengine wakasema ule ni moto gani? Nilikuwa na motoka. Sasa watu wengine wakasikia ule ni mtu gani? Ni mwenzako? Ule ni Sasa mimi nasema hapa alikuwa malaika yangu. Moyo wangu nakupenda sana bibi. Hata siku moja utasikia kama moyoni wangu ulikuwa kwako. Ulikuwa kwako kitandani, nilikilala sipate usingizi kile kitu chote. Sasa unasikia ule anasema na wewe naona sura yake imeisha kuwa mbaya. Asante mimi nafurahi kwa juu yako. Acha waseme. Watasema watachoka baby. Nakwambia kila siku hata mtu unasema utapata kile kitu chote. Utachitia pale watu wanasema ule mke mubaya. Njoo unaniangalia mubaya, sijui kama unaniangalia mbaya kama ule. Kama ile. Kama unaniangalia kama simba wallahi. Nakuona nasikia kama ule ni madamu wangu.
Sasa Unacheka. unacheka mzuri kabisa. Mama na Acha nikuulize wewe sasa. sasa. Ninapenda sana. Mimi pia. Kwa ndani yake. Wonderful. Oh. You are so handsome. Really? Yes. Ah. I swear. I love you so Sasa much. hakuna kitu naongezee sasa. Na nasikia njoo hiyo sauti yako kabisa. Ako. Maski. Sorry. Ako uribuka cyagihe. Igeza mu rugo. Jene nahinze umushyitsi. Navuze ni mbonye Imana y'u Rwanda. Kubera iki sasa? Kuntu wari umeze. Nafunze kama Buryo iyo haza kama geshi wewe peti. kandi gakobwa. Kaba karambonye. Kada. Uri muzi? Ntabwo kari kunyira. Nukuri. Aya ariko nawe ntabwo byari bikase. Abona kuri kwa cyane ariko nuko kubira cyane. Unaniona kama Niyo mpamvu nawe ko manzari. ariko se bahe. Oya ntabyo sheri. Ntabyo. Ariko nawe yisohotse hano kubera iki buri munsi yuri hano wambaye nabi. Ariko iyo ugiye gusohoka nkabona gutyo uzikari njye kubona cyangwa n'abantu basohoka iyo usohotse nibwo bakubona. Mbagira ngo batazavuga ati cyo cyacu gore cyahari. None se kuki urahaye wicisha umwana? Sheri ko nawe urabizi iyo nambaye neza buri urambira ngo ndakeye. Ubuke ari kuvuye iruhande rwanjye basi ibyo wambara gutyo ubu uri hano buri munsi. Kwa kundi cyageje bo. Cyagera. Sasa nanitekesha kila siku. Sasa icyo nshaka kukubwira ngewe wakambaye neza uri hano mu rugo kuko ni ngewe wereka ubwiza bwawe ntabwo ubwereka abandi bagabo. Noneho ejo nimba mu majyepfo. Ni ukuvuga ngo ntabwo kigiye se? Ndagenda. Akura shida. Nimbayo. Uzomuka. Aha. What? Umbwiye. Nakubwiye ngo icyo ukora byose ukora ariko bita no ku mugabo. Ubwo no hejuru sinzongera kwambara. What? Neza. Hata kadogo atakuona. Kadogo atakuona pale. Uriya. Neza ziki. Ese ufite izere gahunda ko mbona umutima wawe udahari? Ariko nta zindi gahunda mfite bebe. Nuko ubona ameze gutya ariko si ibisanzwe. Nese urebye iki kuri iyo phone? Ongera nawe nyegure. Ubu si umuntu witwa spaghetti nawe ndareba. Ni umuntu udusupurayinga spaghetti. Nubwo reka mubire Giome. Nubwo wancururikije. Please. Kuko ntabwo ndimo kukwizera. None se ushatse kuvuga iki? Ntabwo umutima wawe uhari. Nuko ndahari wese. Umutima wanjye se wowe ufite ubuse wakugenda ukaguva mu ntoki gute? Wagenda gute? Nuburekura n'akazi kawe. Nase bibi ni ibisanzwe. Aho rero. Nta muntu se twari dufite gahunda ngewe. Nta muntu numvisha ko Aba ndimo kumva urimo gukomanga. Genda umurebe. Ashobora kuba ari cya kizubazuba cyawe. ariko se mana nshyize. Genda nta muntu dufite gahunda, genda umurebe. Ko wamfashije. Ikizubazuba. Genda umurebe. Ako wagiye umenya byibuze no gusubiza umugabo wawe neza. Wose uramutse usanze atari cyo. Kandi no kunguka ibintu bitangira. Sawa. Oh! Enjoy. Mwah.
welcome. Ko wahindutse cyane. Gute? Urasa neza. Oh, merci. Cyane karibu rwose wumve ko hano ari nk'iwanyu. Feel free. Yes. Chérie. Uyu nguyu yitwa Angel. Akaba ari mubyara wanjye yabaga muri Amerika ariko Imana ishimwe ubwaje bagihari urabona yabaye igikobwa cyiza muheruka kiri akana gatoya. Nuko urabibona imisatsi isigaye isumbuye y'abazungu. Yeah. Angel, uyu ni madamu wanjye yitwa Alene. Wari umuzi ngira ngo uko bwabaye ukiri hanze ariko uyu munsi none uramo Imana yaragiye kugenda ariko none usanze gihari. Imana ishimwe. Turakwishimiye mu muryango. Yes. Uri mwiza. Nice to meet you. Nice to meet you. Feel at home. Okay. Nk'ibisanzwe rero. Wumve ko no mu rugo iwanyu. Sheri. Kira kwa kundi kwawe ngakire. Utishimye. Ako mu nzu nziza. Aya. Ni ibisanzwe. Si nk'uko wari warayisize se. Urimo kumenya imitwe. Indyarya imwe n'indyanizi. Reka nze mpamagare Kadogo. Ako ubundi utekereje gute kuza? Nawe ndamwizeye. Arabashira hanze. Nta banga agira ndamuzi. Numvaga bakumbuye nyine mitanza parking ibikapu mu rugo mitanza. Ko nta gikapu wazanye. Gikapu Dore imisatsi twari rwose tumeze neza. Acha. Koko. Mugingo urareba ngo ambwire ngo nta mugore agira. Kaza no kundeba yakuyemo n'impeta. Ariko se ko yamamagara ambwira ngo araje ngo ninze murebe none nkaba masanze umugore. Mugingo azamwakire kabisa. Ariko abagabo mana yanjye. Ariko reka ndeke kumuraburiza. Cyonze cyane ndi mu. Naho ni se Angel ibintu ni munange hano iwacu ibintu bibaho. Reka mbwire Kadogo se. Ari mama wararaye. Kidamage. Wasize gute wasize? Wasize ni yazungu. Mbamubwira waje Karitasi. Undi munsi nzagukuramo umwuka niwongera wamusenze. Wako subo boss ubuni. Ziba. Ahubwo na tenike zanjye ugomba kuzimara mba nakoze mu nzi. Wana umuguzi. Uri ninja. Ubuni cya tukiri muri Kongo. Kama na sijari Kongo. Twabwitaga system de la Zimbabwe. Mva. Nubwo amafaranga yawe nzayaguha. Ariko uzongera kandi uzanyemo bya bintu by'inzangano. Ndamubwira. Ndi munsi nzakwera. Tenike zanjye. Nzakwereka niwongera kuvuga kuri iki. Wallahi nipe nzagukubita nindangiza mpambure. Wallahi nipe pesa zangu. Lakini nimefunga mdomo. Nipe pesa zangu. Funga tuarete. Lakini nimeambia mabuja na yeye atakuua. Siongeze tena nitakuonesha. Sawa utanionyesha but samahani boss, samahani kabisa. Ariko uriniga. Ntabwo nzogera system la Zimbabwe. Gusa weje ubika ikintu cyo bita ibanga. Niba ari nje nawe nije nawe. Ariko undi munsi uzongera kuvuga. Nzajya mbika ibanga by niyo Bosco. Urabyumva waje Karitasi. Nimesikia bana. Ariko nuwongera nzakweka kabisa. Sawa. Wowe ujye uhora ubika ibanga kugeza igihe uzanapfira cyane. Nagukuye mu cyaro ubyibuke. Lakini nimebyibuka. Acha wewe.
Bigenza aransuzuguye ndi kumuhamagara akanga kunyitaba muhamagaza yanjye umwaka n'ayanjye Giome we nze guteza abantu babimenye cyose cyo niba n'umugore wawe arimo abimenye Giome nitabuze naje nje ntugire ngo naje nje niyiziye njye nawe tubona nafata isuzuguro nka sinagwaye ibyanjye ku neza iyo wamaye ibyanjye ko badafungura bagiye hejuru